Herkese merhaba. Şimdi yine bir Bosch süpürge modelini deneyeceğiz. Bosch Running HEPA 2200 Watt. Evet, bu kasanın bir de 600-700'lük olanları var. Şu an size göstereceğim modelimiz 2200 Watt'lık olan serisi. ...700'den hesap etsek 700 wattlık aynı modelin 700 wattlık olanının 3 katı gücüne sahip. Güçlü bir süpürge. Alana hayırlı uğurlu olsun.